bhikkhu songhore hojpana odo bodo gurinei, dayok dayokne ashirbad janeinei, hiju hobatte hodon. Ar dhormo do tumi nitto suno. Tomare do hone hono mui no degongor. Ami sen dhormo do hoiyo no jani hono. Ai no jano. No janong do hono mui. No jani be. Karon mui do sangotte bekkun boyosko manuj, bekkune Bonobhante tumi lab peyo aja gorong. O, Bonobhante sokke ret din desona di hintu. O, se iyot tumi bohut jone poccho ebot bada, aja gorong. Te desona do sunyo, ikkunu tomar hi lab guri pajjo sen tumi hobor ade ai. Te ami age bhante obotte, amiyo do Bonobhante tumi do lab peye. Te ami hedan jori paler, tumi ingiri palon goro sen ku, tomattun amattun hoda obode ayo. Desona denanattun, sunonattun. Sen bej bor ekkan agatte ama ede palanagan. O. Bana bana suninei, bana bana hoinei hoi. Hono lam nei do. Jodi ami pale no pari, asoron guri no pari, daron guri no pari, sokke tomar loi hojje baja obode, sokke bujo buji no obo. Oi gobila hal manuj ekkan da ham gore, ikko mane adi ja. De, te halettun bidire te iye, e pottan hundi jai? Ude hotte hudu urobo dangor dangor oi, ude hotte. Manuccho bidire hotte pottan indi huibe hutro jai. Ude hotte huju murobo bor bor onde egun hujugun. Hoda sanye obode amare ekku o. Bujo buji no ole sanye obo gori o. Te jai hok, tomar ecche uddeccho olode tomar porom geti, tomar bises guri tomar pita ba babor uddecche, tar posa jokke agon hoi dongotte, ecche tomar 9 bojor oi gele goi, tomattun te bide oi jeyegoi. Tar uddecche mane ekkan iyen olode thatte noi, tomatte iyen olode kritoggoda pujo otte ayo. Tomare baji thakke hodo te tomare paleye tumi hobor pebade ai. Ecche toma asa gorong, ta posa bekkune jadok te establish. Hitte bappo jodi sojeton no odo, mabo jodi sojeton no odo, je tumi ettur ei no pailan tumi, jibonor moddhe ei no pailan, o. Janye es gotte do sat, ma bappo jodi gome dale jodi ekkan thela no dile, sam no dile, honodin te etturot ei no paribo. Haje so ma babor onek gun age, o. Haje asa gorong, tumi bekkun jadok te establish. Aja gorong to ma babor osadhyo gun age suot. Se gunani soron gurinei guri 9 bojor bidi jeye toma bappo tomattun. Tobuo tumi tara soron goror. Iyen olode dhormor dik dige Bhogoban Buddho hoide kritoggota pujo. O, tomare hoto dole dale tara iye gocchon. Singottun dhori gome dale lega pora sige suge jadok te establish gurinei tumi jadok te solor. Se kritoggota surup aro bohut kisu age ma babor gun. Se kritoggota surup tumi tara ecche soron gorotte. Tui amare bohut ubar gojjos ba. Ei se upolokke gurinei tore ami ecche soron guri. Tui jedur sede gosat, suge thecchoi, santi thecchoi, iyen tomar ekmatro se kamona onayo. Iyen do dhormo dik diye hoi di ai de. Karon ettun bara amar hono iye nei. Manuj ekko mori jeye. Tumi icche hoile tare do ami hi nang hoide tare ade ade hissu di no paribong aro. Tumi je somosto icche punyo hamani gorila, Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan goccho, ja tomar ontorot bicches gurinei guri tumi dan goccho, je punyo oye, sei punyogan tomar bappor uddecche tumi dan dilade. Idang bo yatinang hotu sukhita hontu ñatayo hoyede. Ede jedokken ami punyo gollong, ei punyone tar uddecche ami dan dir. Judi tui lagile sine grohon guri sugi o, iyen olode ekmatro mane upayan ai de. Hintu tar age pore hono upai nei ar ikkunu. Manuj ekko mocche hudu jeye de udinei. 9 bojor oye te hudu jeye de udinei. Manuj jonmo ole te ekko bojumo obo gi. O, 8-9 bojor obo gi te manuj jonmo ole iyo. Ta sorot dile do ade sen judu obo. Haje ekku sen hono hoi no pacchi. Manjor hi nang hoide kormo goti, hi hodone hone nirdaron guri di no pare. Bhogoban Buddhoi hojje nirdaron guri di no pare, te tumi ami hi nirdaron guri dibo? Senotte je hono ham gorile, ontorot je somosto tumi punyo ham goror, sei punyo haman sob somoi tumi suron guriba de. Ei je ami songho dan gojjo, osto poriskar dan gojjo, Buddho murti dan goccho, ittedi ja kichu dan goro, bani daire siyong habor. Se punyo sob somoi ontoror moddhe soron guriba de, haron har hokke somoy eje tumi hoi no pariba. O, moronor hokke amare dak degi, Hokke nejai, hi jani hoi no parong, jemon yo hodon de helle, bono bangedi ikko bile mile, honbar bile guru sora no jai te. Te hintu guru sora jeye de, honna beta theli de hamadi bung guri pele di. Pele dinei di, benne pele don, belle settane patte suk peyon do. Hatara nejeyo mocche goi. Sode, go mane hodon de, hono ba te guru sora no jai. Hitte gele honde bile more, duri duri thasi macchon hoide bile. Mane hamadi pele don de di ai de ende. Te hanye manobor jinghani hokke hi oi hono guarantee nei o. Tenga boji agede ai. Tenga boji tui suk santi guri parotte, hintu iyottan do ami bari no paribong tenga boji loi o. Tenga boji loi iyottan bari pattong, ami buro no batte daru helle gune noni o. No mori batte daru helle de dukko tenga lage bar gollong uni ekkere poidattun. Dar hojja dori ne ole bar gollong, jate ami no mori para. Hintu tobu ami mori pei o. Te Bhogoban Buddho hotte 11 prokar agun age ei songsarot de. Agun mane oggini, 11 prokar oggini, oggini sutro moddhe age, 11 prokar oggini amar nitto puriye. Sen ei agun noi, sen olode ontorer agun. Jemon hotte ragaggini, desaggini, mohaggini, jati oggini, jora oggini, morono oggini, sog oggini, poridebo oggini, dukko oggini, domonosso oggini, 11 prokar oggini age. Seni amare nitto purer hintu. Ei bare agun do hoito dega jai de, hintu dega no jai o. Jemon hotte rag aggini. Tumi rag udile se udile nijor obosta hi oi? Gom manuj pojjon he anje prokriti dharon gore o. Ei se rakkane hotte nitto amare purer. Karon manjo mon do hono sob somoi santo isthir din no thai o. Maje moddhe ekkena bej komode rag no udene. Ei rag utte dokkene tomar hele puri pela. 11 prokar oggini moddhe aide aide. Desaggini. Ukko manje tui dei no paroj. Dele rag udede oni. Jokke rag udibo, ei siyen olode desaggini, hingsa oggini ai de. Hingsa oggini siyen nitto puri jar, hiye jana no debak. Tui je ikko manje dene dei no parotte, hoito je manuccho dei no siye te hobor no pebo, hintu mui nije jodi jangor loi, tare dei no parongotte, tar lokkono judo harap, ekka hala honde siyo. Ei siyen jokke udibo ontoror moddhe, ei desaggini sen nitto ami se jorjorito oi agi. Aro ekko de mohaggini. Hissu hobor no pele, siyen ekkan oggini oye. Den bang hissu udin no pele, andaje bande jen bai golle hobor no peye, siyen ekkan mohaggini o. Te ekko jati oggini, ei jonmo ona, siyen ekkan oggini hotte. Jora oggini, ei jora oggini hobor por tumi o. Singot singot age ek dokkiyen. Ekku atte guri ama dinne boyos ol loi. Jora dorotte noni o. Utte o ma, botte o ma, utte indi jade o ma, jei no parongor, adu pire, dak pire, paja pire, ittedi itte pire. Doctor hano nitto up down guri je ama jorani gom no or, siyen ekkan oggini. Se oggini ena amare nitto puri pelar amare o. Jemon, buro ole, udi budi no bajji, oma hoda goro, sen ekkan amare mane puri pelatte ai, jora oggini, jora oggini sotte jonmo ole, ini sob somoi lak pebo. Aro ekkan olode morono oggini, ei jemon tomare 9 bojor age to morono oggini ta nejeye goi tare o, tani de, hudu jeye tare ses, puri peleye. Ekko amare noni bone, din din amiyo se doge dabi tor. Hudu jebong, homole moribong, he ami hoi no pari. Ese olode morono oggini, nitto amare puri pelar. Sog oggini, sog mane hono ekko manuj, priyo manuj arele, sog gorana, dukko gorana, ubohas gora, iye mane ha hutaj gorana, seniyo ekkan ekkan oggini hotte ai de, ontoror moddhe sen ekkan oggini, aro ekkan dukko oggini, ei dukko sog. Ami hi loi duk no per so, hi duk per ami o? Jonmo duk, jora duk, bedi duk, moron duk. Tenga poije age, seni taleyo je lagbe. Je duk, o. Indi dene, undi dene pari, eni he pari, eni he no pari, seniyo duk. Ei se dukko oggini amare nitto jorjorito gorer. Bego laste ode domonosso oggini. Domonosso olode, sen olode mono duk. Jemon ei upoma dette, tuju agun. Tuju agun hintu dumo dega no jai de, bidire bidire jolede se bana o. Jokka pundibo joli ude to tuju agun ene mare ma. Ei se tuju agun dokken ama ontorani ye. Hiloi ami dukko per, hiloi ami ontorot dukko bugir. Siyen je buge te hoi paribo de. O, ar mui hoi no parim toma dukkani. Tumi mo dukkani hoi no pariba, hiloi mui duk pangor. Ei se domonosso oggini. Ei pithibir moddhe hotte 11 prokar aggini amare nitto dohon gorer, nitto jontrona der, nitto duk per, seni loi ami sej porjonto mori geleyo ama dukkani sej nw or. O, Aro jonmo elo, aro lang no pebong de sini, aro lak pebong goi. So, edokken manuj jibon duk o. Tonotte oi Prosanti raja Bhogoban dottun bije ojje do jora manuj sutro bo de. Bhogoban, emon hono sotto agon, ja no moron, buro no on. Te Bhogoban Buddho tui her Maharaj he dokke hoda hocche tui. Emon sotto prani nei, ja no moron, buro no on. Te hotte thagoye o, dhoni o, geni o, murukko ok, je kuno manuj ok, je kuno prani ok, tattun jora morone sej guri pelebo. O, mone hole tumi kotipoti ona, pithibir moddhe koto koti koti malik agonne nei, je tara monna motton nei. Hissuye amare rokka no guribo, ei jora moron hoite hiyo jone teran nei. Ta hoite Bhogoban Buddho te parami puron gurinei guni bego latte Buddho lab gurinei hotte, ba, eto jonmo jonmantor mui jora bedi mittu toyonge suk no pang. Ebatte jokke Buddho gela boye, sokke te hotte ebatte suk pelungi. Ba, hi duk hilo duk per ami. Ta hotte ekkan hotte songskar loi, ekkan trishna loi ami duk pette bej. Songskar hotte opor nam kormo, trishna hotte purane purane makke jinis. O, ei kormo ami hi kormo guri tumi je guri seba diya, ekku ami hi gora pore. Ei, hoito gom ham gorir, hoito bojong ham gorir, hoito gomo gorir, bojongo gorir, hintu bojong baj gorir, ye gom no gorir. Ei seni amare jonmo jonmantore duk der, suk der, santiyo der, dukkoyo der. Ini ode nijor ekmatro kormo darai, manjo darai noi. Bhogoban Buddho amare hoito no der, haro jone hoito no der, Ishshore hoito no der. Je gore te hoito pette ami. Mui judi goronge, mui hoito pem. Onil babu ha judi gorede oi, te duk pebo. O, te judi sugo ham gorede, te suk pebo. Mui judi sugo ham gore, sugo ham gorim. Bekkune thik sodrup. Je sugo ham gore, suk pebong. Je dugo ham gore, te ami duk pebong. Hiya jone iyene bago di no pare, loiyo no pare, bek nijor ugure, senotte Bono Bhante yo hoi, kormo niyontron oti sotorkota sohit bele gorana. Ei hamo hi golle, hi amar suk obo, hi amar duk obo, sini gome dale bile bicher gurine guri se haman gorana. Dhormo hamani se dokken, andaje bandaje bile hujuge no gorana. Gome dale buji bujo jani gunoi siyen gorana. Ami jodi siyen guri palle amar jibonor moddhe sokke suk obo, santi obo, mongol obo. O, haje jai hok, tomar amar giyeti, te jidu thabo sat, te jidu jonmo odo sat, te suge dokkoi, santiye dokkoi, iyan tomar ekmatro kammo ai de. Te tumiyo edok gulon tomare pita matai jaha kichu tomare bidde sikke dhon sompotti orjon guri don, tumi se kritoggota soron guribe de ai de. Ecche kritoggota soron gocche tare ecche tumi 9 bojor porjonto uguri pele no paro. Tobuo tare tumi kritoggota pujo dor. Ene ode Bhogoban Buddho ede kataññuta mane kritoggota puja. Jemon Vietnamot tara bile hi goron? Jedok gulon tara badi than, sedok gulon hi goron? Tara ekko bile anjero pujo ayojon goron. Ja kichu tara manuj mocchon ile baba, bappo, mama, bappo, jedukko oyon begotte egottor oinei tara soron gurinei guri, ene kritoggota ekkan pujo don. Te honde bile mo bappo ecche gom hinei, ja kichu more lega pora sigeye, bidde sikke dijeye, diye sigeye, soai somoi mui sei dibe dibe bhat khangor, te soron guri tara pujo don. Hon jedu te dego ta suge tokkoi, santiye tokkoi, mongole tokkoi, se kamona goronde tara de. Ei seni ode daitto kortobbo amonor ai. Te ekku ta mocche ami hudu lak pebong oi o. Ade tumi sanye jodi aboddo thele, kritoggota baje aboddo thele sokke mane soje mane obohela goron no jai ai de. Ade jai hok, te jodi jat suge tokkoi, santiye tokkoi, mongole tokkoi, tomar gocche punyo de lagede oi. Te suge tenei te uttor uttor tar sribiddhi okkoi. Amane jara haje manuccho ole te onek kichu oye gorali dokke de. Te jai hok, tomar ei hoda honi oi, ei mongol kamona nei mo hodani thum guri dilungi.